Адыгэ театрым и сезоныщӏэр сыт и лъэныкъуэкӏи зыхуей хуэзауэ къызэрагъэпэщыжа театрым къыщызэӏуахащ. Премьерэуи щагъэлъагъуэ иджыблагъэ мыбы щагъэува Щхьэгъэпсо Мухьэмэд и Мыщэм и къуэ Батыр жыхуиӏэ таурыхъыр. Дэри зредгъэхьэлӏащ иужьрей репетицэхэм икӏи ди гуапэу даӏущӏащ мыбы хэт артистхэм. Ди псалъэмакъри къыщыщӏэддзар спектаклыр игъэувыну къэзыщта режиссер Емкъуж Анзор и дежщ. Иджыпсту си дыгъэ-мазэ. Таурыхъыр къыхэсхын щӏыхуей щӏэхъуар Адыгэ театрыр адыгэ театру щыткӏэ, адыгэ сабий къыщыкӏуэкӏэ, дэ дызыхапӏыкӏа, дэ дызыщӏапӏыкӏа таурыхъ гуэр езгъэлъагъуну сыхуейт ди сабийхэм. Лъэпкъыр гъэса хъун щхьа, къапщтэу щытмэ, лъэпкъыр ущия хъун щхьа, адыгэ псалъэжьми жеӏэ, чыжькӏэ къомыгъэшар бжэгъу гъуанэу щыхуэгъэсыжынукъым зыпыщӏыкӏынур. Абы теухуауэ мыри щысабийм къыщегъэжьауэ сабийм ӏурыплъхьара ищӏэныр, щысабийм ебгъэщӏара, ептара къуитыжыныр. Дэ ди таурыхъхэмкӏэ, дэ ди ӏуэрыӏуатэхэмкӏэ ди сабийр дгъасэм, ди сабийм зыгуэр яӏурытлъхьэм сфӏэфӏти, Мыщэ и къуэ Батыр ара къыхэсха щӏэхъуар. Гъащӏэм зехъуэжри, гъащӏэм зэрихъуэжым теухуауэ зэхъуэкӏыныгъэ гуэри къыхыхьэнкӏи хъун. Псалъэм папщӏэ, е сценэр зэрыхуэпа, е спектаклым щӏэлъыну макъамэ, е артистхэм я щыгъыным теухуауэ зэхъуэкӏыныгъэ гуэрхэр хыхьэнкӏи хъунщ, ауэ образым теухуауэ, езы таурыхъым теухуауэ зы адыгэ сабий дунейм тет хъункъым адыгэ таурыхъым щӏамыпӏыкӏа. Адыгэ таурыхъ нэхъыфӏыӏуэхэм, щапхъэ зытепхынухэм щыщщ Мыщэм и къуэ Батырыр. Сабийр сабиигъуэм щыщӏэдзауэ цӏыху лей къызытехьэм укъыщхьэщыжын зэрыхуейр, гъащӏэм пэж темытмэ, дунейр зэрыкъутэжынур, а пэжыр Уэ къыбгурыӏуэу а пэжыр уи акъылым илъу, уи ӏуэхущӏафэкӏэ, уи ӏуэху зехьэкӏэкӏэ, уи псэлъэкӏэкӏэ, уи бзэкӏэ ар уи ӏэпэгъуу дунейм узэрытетын хуейм теухуащ мы таурыхъыр. Мы таурыхъыр мыбы зэман иӏэу къэслъытам сэмэ. Нобэ и чэзущ, пщэдей и чэзукъым пхужыӏэнукъым. Сытым деи пэжым чэзу иӏэн хуей, сытым деи лэжьыгъэм чэзу иӏэн хуейщ, сытым деи цӏыхунагъэм, хабзэм абыхэм чэзу, чэзукӏэ зэӏэпах мыхъуу сытым деи дунейм тетын хуейщ ари. Нэхъапэ щагъэувами а таурыхъыр арауэ къыщӏэкӏын зытеухуауэ щагъэувар. Ди щӏэблэ, ди сабий къэхъуну зэманыр псынщӏэ ӏейуэ макӏуэ. Сытым ухуриджэну къэплъытэрэ уэ мы таурыхъым ар? Таурыхъым япэ дыдэрауэ гугъуехьым ущышынэн зэрыхуэмейр, цӏыхум и акъылымрэ и гумрэ и псэмрэ къабзэу, мис ар зэӏуу дунейм тету щытмэ, зы лъэбакъуэ нэхъ мыхъуми гъащӏэр тӏэкӏу ипэкӏэ зэригъэбэкъуэфынур мис ар къыхэщу къысщохъу. Анзор ауэдэу режиссер ӏэщӏагъэкӏэ куэдрэ дызримыхьэлӏа щхьэ, куэд щӏауэ дызэроцӏыху. Куэд щӏауэ и лэжьыгъэхэм, и лэжьэкӏэхэм сыкӏэлъыплъурэ къокӏуэкӏ, сфӏэфӏу сыдолажьэ. Тыншщ удэлэжьэну. Езыми жеӏэ ар, гъащӏэм зэхъуэкӏыныгъэ игъуэтахэм. Сыкъыкӏэрымыхуарэт нобэрей сабийхэр компьютерым, телевизорым къыӏупшу нэгъуэщӏ гуэри дунейм зэрытетым, нтӏэ, театрым къэпшэн щхьэкӏэ гъащӏэм укъыкӏэрымыхуу, гъащӏэм удэбэкъуэн хуейщ, жиӏэу ар жеӏэри, мис абы хущӏокъу. Ар куэд и уасэ. Дэ ди ӏэщӏагъэм, дэ ди щӏэныгъэм гу зылъумытэн куэд ӏей хэлъщ. Гу зылъытапхъэуи хэлъри нэхъыбэу къыщӏэкӏынщ. Зы ӏуэхугъуэ цӏыкӏу и чэзууэ гу лъумытэу зы лъэбакъуэ пчыуэ, гъащӏэм укъыкӏэрыхуауэ къыщӏидзыжынкӏи хъун. И чэзууэ а лъэбакъуэ цӏыкӏур пчыуэ щытмэ, гъащӏэм укъыкӏэрымыхуу зэманым декӏур лӏыфӏщ, жиӏа пасэрейм, удэкӏуэтэнкӏи хъун. Мис абыхэм теухуауэ Анзор тынш удэлэжьэну щӏыжысӏэр ара? Ищӏэну зыхуеймрэ нобэрей гъащӏэм хэпсэукӏ щӏалэгъуалэм, сабийм я гупсысэкӏэмрэ ахэр зыхуейхэмрэ егупсысауэ, мис ахэр арэзы сщӏарэт жиӏэу мэгупсысэ, и лэжьыгъэри мис ауэдэу иубзыхуауэ къысщохъу сэ. Си мыщэ нанэ. Къущысфэ си гъуэм мафӏэ нращӏэри, зы щакӏуэ гуэрхэм сыкърахуащ. Гъащӏэ ныбжьэгъуу сиӏа мыщитӏри мис абдеж дыдэм къыщаукӏащ. Жьы сыщыхъум си закъуэу, си закъуэ дыдэу сыкъэнащ, Батыр. Дауэ къыпщыхъурэ Мыщэ нанэм и фэм уихьэныр, нобэ фащэ пщыгъым теухуауи тӏэкӏу утезгъэпсэлъыхьынут? Нтӏэ, мис мы таурыхъым, мы псысэм Мыщэ нанэм и образыр долэжьыр, ар къэдгъэщӏыну, ар сабийхэм едгъэлъэгъуну. Мыщэ хьэкӏэкхъуэкӏэри гу зэрыкӏуэцӏылъыр, гущӏэгъу зэриӏэр сабийхэм едгъэлъэгъуну, театреплъхэм едгъэлъэгъуну. Мыщэ нанэм сабийр къидыгъуу, ар ипӏу, ар ищӏу, ар щыхь куцӏрэ фокӏэ игъашхэу, ар шхыныгъуэхэри къещтэр мы таурыхъым, драматургым. Шхыныгъуэ, абы щыгъуэм сабийр зэрапӏа шхыныгъуэхэр, ар абыкӏэ нэхъ лъэщ зэрыхъунур, ар къэдгъэлъэгъуэну дыхэтщ. Итӏанэ зэрыжыпӏащи, мыбы Уэзрэдж ябгэмрэ мыщэмрэщ мыцӏыхуу хэтыр. Мыдрейхэр псори я образыр цӏыху, гъащӏэ цӏыхущ. Мисыр дыхущӏокъур фӏы хъуну икӏи режиссёрыр зэрыхуейм хуэдэу, дэри дызэрыхуейм хуэдэу къыдэхъулӏэну си гугъэщ. Таурыхъыр таурыхъыфӏщ, адыгэ таурыхъыжь дыдэщ мыр. Купщӏэ хэлъу сэ къызолъытэр мы таурыхъым, мы псысэм. Сэ си быныр симыӏэжми, абы и лъыр уэ пщӏэжынщ. Бжьэфо ӏэфӏрэ щыхь куцӏ цӏынэкӏэ лъэщ ухъухукӏэ узгъэшхэнщ. Жей, Нарчылъху, жей, жей, Нарчылъху, жей, жей, Нарчылъху, жей. Сабийхэм ебгъэлъагъур фӏыуэ уджэгурэ я фӏэщ пхуэщӏым апхуэдэу щытын хуейщ мыщэр гущабэу. А сабийр зэрипӏымкӏэ, а сабийм къуэ ищӏауэ къызэришэжымкӏэ, абы пэжагъым, лӏыгъэм хуеущийр мыщэм. Аращ мы зытеухуари. Анзор, таурыхъыр зэрытха бзэр дауэ къыпщыхъуауэ, зэхъуэкӏыныгъэшхуэ хэплъхьауи сэ слъэгъуакъым. Къапщтэу щытмэ, тӏэкӏу моуэ нэхъ къемызэгъыуи, гуащэм жиӏэ псалъэхэри тӏэкӏу нэхъ щабэ зэрыфщӏари сощӏэ, ауэ зэрытха бзэр дауэ къыпщыхъуа? Уэ зэрыпщӏэщи, сыт хуэдэ къэдмыщтэми. Тӏэкӏу уолэжьыж. Тӏэкӏу уолэжьыж. Уолэжьыж, уэ езым зыгуэр хыболъхьэж. Уэ езым мыуэду щынтэӏэ псалъэхэри щызэпхъуэкӏ щыӏэщ, псалъэхэм къыщынэмыщӏауэ псалъэуха щызэпхъуэкӏ щыӏэ. Уэ узэреплъым, уэ узэрегуакӏуэм елъытауэ. Зэбгъэлъагъум къызэрезэгъыным теухуауэ. Нтӏэ, къызэрыгурыӏуэным, зэрынэпхьэсыным теухуауэ. Мы таурыхъыр зэрытхар уэ зэрыпщӏэщи, усэ тхыкӏэкӏэ тха. Мы таурыхъыр зыкӏэ бзэ дахэкӏэ тхащ абым икӏи мыр зэсхъуэкӏарэт жыпӏэу жыпӏэкъым. Удихьэхыу уолажьэ. Таурыхъым персонажитӏ сценэм иту щызэпсалъэкӏэ, абы я зэпсалъэри усэм хиубыдауэ хэту зопсалъэ. Зы ӏуэхугъуэу, ауэдэу йокӏуэкӏ. Ауэдэу йокӏуэкӏ. Щыщӏэдзари, щиухари зэ еплъыгъуэу екӏуэкӏыну ауэдэу дэ дыхуей, ауэдэу къыдэхъулӏауэ долъытэ. Фӏэхъусыж, си дуней нэху. Упсэуж, си дыгъэ мазэ. Сыту ӏейуэ ужеифэ. Узыншэу ущэкӏуакъэ? Щхьэ апхуэдэу уи фэр фагъуэ? Сыту пӏэрэ къыпщыщӏар? Гузэвэгъуэм ӏей имыщӏмэ, узыншагъэр зэкӏэ ӏейкъым. Ягъэ кӏынкъым, укъэмыщтэ. Къэхъугъэшхуи зэкӏэ щыӏэкъым. Уэзрэдж ябгэм цӏыху гуэр ихьу лъэтэжауэ кӏуэжрэ пэт, сыщыуауэ сегуэуат. Ас мыгъуэт, ар гъуэгу тету уегуэу хъурэ? Кӏуэрыкӏуэм тету къепсэлъэкӏри унэӏутхэм щыщ фыз гуэрым къилъхуа щӏалэм сиукӏыну, гъащӏэ симыӏэжу сапӏын хуейуэ къызжиӏащ. Япэ дыдэу Анзор сыдэлажьэу аращ сэ. Мы таурыхъыр къызэрыщӏэддзэрэ дахэу, мис апхуэдэу ехъулӏэныгъэхэр диӏэу мы таурыхъыр икӏи апхуэдэу сабийхэм я пащхьэ къитлъхьэфыну сэ къысщохъур. Сабийхэр еплъыну, дихьэхыну апхуэдэуи къыпщыхъурэ? Къысщохъу сытым щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, иджыпсту таурыхъ ӏэджэ щыӏэщ сабийхэр интернет жыпӏэми, телевизор жыпӏэу щытми, дэ ди сабийхэр, ди адыгэ лъэпкъыр таурыхъ, дэ ди адыгэ таурыхъ, нартский эпос, дауэдиз таурыхъ диӏэ дэ, абыхэм ящыщ зыщ мис мы Мыщэ и къуэ Батыр жыхуиӏэ таурыхъыр. Мис а сказкэм къытехъукӏыну ди гуапэт иджырей ди сабийхэр. Сытым щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, адрей таурыхъхэми яфӏэфӏу къохъу, ауэ мис мы дэ ди адыгэ таурыхъым, ди адыгэ лъэпкъым екӏуэкӏыкӏэр, нтӏэ, адыгэ пщащэм и щытыкӏэр, адыгэлӏым и щытыкӏэр, сэ сщӏэрэ, абы и щапхъэ къытрахыфу, мис ахэм нэхъ гъунэгъу хуэхъуну сэ хуэхъуам нэхъ къасщтэт. Хэт уэ уи цӏэр насып защӏэ? Щӏэбдзэн япэ ар къыджеӏэ. Батырщ и цӏэр, пщащэ дахэ. Уэ гъуэгу махуэ, си псэм хуэдэ. Сыщымыуэм, си псэм хуэдэ къызжепӏащ. Псэм нэхъ лъапӏэ щыӏэу сщӏэркъым. Ар жыпӏэнкӏэ дауэ хъуа? А уздэкӏуэм уэ укъелмэ, си псэм хуэдэу услъагъунщ. Укъемылу ухэкӏуадэм, си псэр ӏэкӏэ хэсхыжынщ. Къару мащӏэу сэ збгъэдэлъыр щэрэ минкӏэ хэбгъэхъуащ. Мы таурыхъыр япэ дыдэу сигу щӏрихьыр япэрауэ, мы таурыхъым сабийр дихьэхыну, моуэ еплъу едаӏуэу щымысуэ, урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, сабийр зыдихьэхыр шоу, зрелищно жыӏэу щытын хуейщ. Апхуэдэу щытынущ мы таурыхъыр. Мыр къафэкӏи гъэнщӏащ, уэрэдкӏи гъэнщӏащ. Мы иджыпсту дгъэува спектаклым гъащӏэ кӏыхь къыпэщылъыныр Ар пэж дыдэу къызолъытэ сэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, япэрауэ хэтхэр щӏалэгъуалэщ. Щӏалэгъуалэр нэхъ жану, нэхъ сабийхэми нэхъ я гуапэу щӏалэгъуалэм нэхъ еплъыну къысщохъу сэ. Накӏуэ, гуащэ, ныщӏыхьэж. Накӏуэ, ныщӏыхьэж, си дуней нэху. Абы фӏэкӏмэ, фэ лъырыпхъэ къыдэсхынкӏэ си шагъдиймкӏэ тхьэ пхузоӏуэ. Накӏуэ, ныщӏыхьэж, си дотэн нэху. Образ къэбгъэщӏар дауэ япэ дыдэу уэ къыпщыхъурэ? Сэ пэжыр жысӏэнщи, япэу муэдэ роль къызатауращ. Бзаджэу, гуащӏэу, ябгэу. Икъукӏэ сфӏэгъэщӏэгъуэну ролыр сщӏащ. Япэ дыдэу жысӏэну сыхуейщ, мы таурыхъым ди гуп цӏыкӏур яфӏэфӏу зэрелэжьар. Сэ си щхьэкӏэ сабий сиӏэщ, сабиитӏ сиӏэщи, Ди сабийхэм ялъагъуну сыхуейуэ, ди щӏэблэр ауэдэ таурыхъкӏэ къэхъуну сыхуейуэ, сыфӏэфӏу сказкэм сыхэтащ, сыхэтщ. Сыт хуэдэ зэхъуэкӏыныгъэ хэплъхьэнт? Пэжу жысӏэнщи, тӏэкӏунитӏэ сэ сызэрыхуейм хуэдэу тӏэкӏунитӏэ зы лъэныкъуэкӏэ сшащ ар, ауэ адэкӏэ зыри зэсхъуэкӏарэт жысӏэм. Сэ режиссёрым ищӏэм сытым дежи режиссёрым и унафэмкӏэ сыарэзыщ, режиссёрым ищӏэр абы зэрыжиӏам хуэдэу згъэзэщӏэну яужь ситщ. Анфисэ, мис утыкум фыкъызэрихьа фащэ щыгъынхэм теухуауэ дауэ къыпщыхъурэ уэ? Ди фащэхэр фащэ дахэщ. Сэ гуащэу сыщыщыткӏэ си фащэр къулейуэ, дахэу, ар езы фащэр зэрыдахэм хуэдэу сэри екӏуу сщыгъыну ауэдэу сыхуейуэ си фэ ислъхьащи, къызэхъулӏауэ пӏэрэ сщӏэӏым. Щхьэ апхуэдэу уи фэр фагъуэ, сыту пӏэрэ къыпщыщӏар? Гузэвэгъуэм ӏей имыщӏмэ, узыншагъэр зэкӏэ ӏейкъым, ягъэ кӏынкъым, укъэмыщтэ. Мыр къыщыслъыхъуэм щыгъуэ таурыхъ япэщӏыкӏэ. Иджыпсту сыздэлажьэ щӏалэгъуалэхэм саздэмылэжьа куэдӏи хэтщ. Куэдӏи хэтщ саздэмылэжьауи сэ къэсцӏыхуну сыхуей. Цӏыхум ущыдэлажьэм боцӏыху исыр. Ади ар къыщыщтэм щыгъуэ абы тегъэщӏауэ къэщта. Нэхъыбэу щӏалэгъуалэу хэтыр мы театрым и труппэм щылажьэхэр згъэлэжьэну сыхуейуэ, садэлэжьэну сыхуейуэ, къэсхутэну, къэсцӏыхуну сыхуейуэ, я лэжьэкӏэр сщӏэну сыхуейуэ къэщта. Къэщта щхьэ сыхущӏегъуэжакъым. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, зы жысӏам зы жысӏэну сымыух щӏыкӏэ тӏу жаӏэу, жысӏар къыздащтэу садолажьэ сигукӏи си псэкӏи сыбгъэдыхьэу. Псоми яфӏэфӏу мэлажьэ, сэ къызэрыслъытэмкӏэ. Псоми ягу дыхьэу мэлажьэ, сэ къызэрыслъытэмкӏи, ар ехъулӏэныгъэшхуэщ. Ауэдэу къыщӏэбдза ауэдэу узыдэлажьэ. Цӏыхур хуейуэ къакӏуэрэ лэжьапӏэм, хуэмейуэ къакӏуэрэ лэжьапӏэм болъагъу занщӏэу. Хуейуэ къакӏуэм лэжьапӏэм лэжьэну хуейуэ къакӏуэм нэхъ тыншщ удэлэжьэну, хэбгъэзыхьу бгъэлажьэм нэхърэ. Ей, анэ, анэ тхьэмыщкӏэ. Тхьэмыщкӏэр махъшэм тесми хьэкъуэ дзакъэщӏу жаӏэжыр аращ. И мыхъугъуэу жьы дыхъуащ, ди бын закъуэми дыпыкӏащ. Мы дунеишхуэу си нэм къиплъыхьыр гъэм гужьей и хьэпсым нэхърэ нэхъ зэв къысщохъур. Хурикъуркъым си гум жьыбгъэр. Мыбдеж, мыбдеж дыдэм щӏэлъащ си бын закъуэр. Сэ си образыр мыдрейхэм тӏэкӏу къащхьэщокӏ, мыдрейхэр тӏэкӏу нэхъ таурыхъымкӏэ гъэшауэ щытщ, нэхъ нэжэгужэ образщ. Ауэ дауэ щымытми, таурыхъ хъуми, сыт хуэдэ пьесэ хъуми, анэм и образыр сытым деи ар тӏэкӏу нэхъ гумащӏагъэщ, ар тӏэкӏу нэхъ нэхъыбэуэ нэхъ зыгуэркӏэ гъэнщӏа образщи. Пэжыр жысӏэнщи, тӏэкӏуи къыстохьэлъэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, си ныбжьым теухуауэ зи бын зыфӏэкӏуэда анэм и гум щыщӏэр къэбгъэлъэгъуэныр тыншкъым. Абы и фэм уихьэну, абы и гупсысэр зыхэпщӏыкӏыуэ ар бгъэзэщӏэныр тыншкъым, ауэ режиссёрыр хъарзынэу къыздэӏэпыкъуащ, абы теухуауэ къызэпсэлъащ. Таурыхъым хэтми, образыр тӏэкӏу трагедийнэ щыхъукӏэ, егъэлея мыхъуу, таурыхъым ухэкӏыу трагедием ухэмыхьуэ, къэувыӏэпӏэр, укъыщыувыӏэжын хуейр къэбгъуэтуэ, ар зэрыдгъэзэщӏа зэрыхъуным дытепсэлъыхьри, дыдолэжьыхь, си гугъэмкӏи. Къызохъулӏэ, аракӏэ еплъхэм жаӏэжынщ, ауэ. Сыт жысӏэну сызыхуейр таурыхъым теухуауэ? ӏейуэ си гуапэщ. Адыгэ таурыхъ адыгэ театрым къыщагъэлъэгъуэныр ӏейуэ си гуапэщ. Дэ езыр а таурыхъым дыщӏапӏыкӏащ, абыкӏэ дыкъэхъуащ. Таурыхъым сытым деи фӏыр щытокӏуэри, абыкӏэ сабий бгъэсэну, абыкӏэ сабийр гъуэгу захуэ гуэр, гъуэгу дахэ гуэр тебгъувэнуэ, ар сытым деи сэ пэжу къызолъытэ. Уа! Сылӏауэ е саукӏауэ гурыщхъуэ пщӏыри лӏащ. Жыӏэт! Уа! Уэ мыхэр щӏэбгъэпхъуэжын угугъэри угуфӏащ. Аракъэ? Аракъэ, жыӏэ! Зы псалъэ жызгъэӏэрэ? Фэ фи гум къэкӏауэ сэ къэзмыщӏэн зэрыщымыӏэр къыфщыхъуакъэ? Мы таурыхъ цӏыкӏум сказочнэ жыпӏэмэ, нэхъ мыщэмрэ Уэзрэдж ябгэмрэщ мыбы нэхъ мыцӏыхуу хэтыр жыпӏэ къапщтэмэ. Ауэ сабийм, сабий цӏыкӏу еплъым. Сыщыуэну къыщӏэкӏынкъым нэхъ япэ зыхуигъэфэщэныр, япэ и щхьэр здэжэныр, мыбы и бзаджагъэр, мыбы и къэгубжьагъыр хьэм уэдэу щытыф, хьэмыр мыуэдэ хьэ хэтыф мыуэдэ ӏуэхугъуэм жоу, таурыхъым жоу сабийр игъэгупсысэну сэ къысщохъу. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, хэтщ абы сэ уанэгум сыкъридзэри, Сыкъихьащ, жоу, сэ къуажэпщым срилӏыкӏуэу абы сыдэӏэпыкъути, абы сыкъихьэжу пщащэхэр къидыгъуу, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, и лэжьыгъэкӏэ, и дуней тетыкӏэкӏэ а Уэзрэдж ябгэм сабийхэр тӏэкӏу щымыщтарэт, жоу жызбгъэӏэ хъуну щытщ, ауэ къикӏыу сэ къызэрысщыхъур фӏы, фӏы.